Hello to my wonderful listeners. One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. N baadiŋolu, i ka a fo meŋ ye ko Kitimu Jeeju. Ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye jaabiroo ke moo la de, i ka a fo meŋ ye ko Siriŋ Bojaŋ de. N baadiŋolu, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Siriŋ Bojaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye audio bondi de. Wo audio ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Kitimu Jeeju. Ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye audio ɲiŋ lamoyi de. A ye moo jaabi i ka a fo meŋ ye ko Siriŋ Bojaŋ de. N baadiŋolu, ali n na audio ɲiŋ taa n na a lamoyi aniŋ hakiloo la. N baadiŋolu, n kana a lamoyi aniŋ jusoo la. Bari m be meŋ dii la moolu la doroŋ, niŋ m be diyaamu la, n baadiŋolu, ali n na a loŋ m be kumakaŋolu meŋ ye a loŋ ko m be wolu le fo la. Kumakaŋo doolu be jee, n baadiŋolu, ali n kana ɲoo maa meŋ ye a loŋ ko sako siikuwo wo kuu doo la, niŋ a keta a ka naa kuu le wuluu meŋ ye a loŋ ko siniŋ saama a bi naa ke la masiiboo ti, duŋ Ala maŋ tanka ali la wo la. Woto n baadiŋolu, ali n na ɲiŋ lamoyi meŋ ye a loŋ ko wo le mu Kitimu Jeeju ti, n na a lamoyi aniŋ hakiloo la, n baadiŋolu, n kana a lamoyi aniŋ jusoo. Siriŋ Bojaŋ, i ye muŋ ne fo Bajaŋ baŋ? Haa, ite be Kombo alifaalu le samba la naŋ Baroo ye. N ko i ye wo faniyaa le fo jaŋ, ŋa a miira NPP faŋo ɲaa saa ɲanta a loŋ na le ko ite mu moo siifaa meŋ ti. I ye moo jelu le samba Baroo ye? I niŋ i la wo faniyaa bee, niŋ i la wo pikipikoo bee. Ite meŋ maŋ baraka. Ite si loo ka bula Fooɲinkoolu la, ka bula Joolaalu la. Ite faŋo be daameŋ, i maŋ baraka. Burufuutu la sadaa. Ite ka Bayitulaa meŋ fo teŋ, Bayitulaa niŋ ite bee 6 niŋ 9 lem. Bari niŋ Bayitulaa taata nuŋ jaŋ Jaamani, wo le be fisiyaa la ite ti. Parce que a be kodoo ɲini la le. Wo koyita a ma le. Bari i be ate bondi la because a be scammering ke la le. Tubaaboolu tanoo bee, i ye taa, i funti banta, i ye taa doroŋ ko a folu faŋo fisiyaata ka scammering ke. Ate be wo ke la le. Bari ate le be fisiyaa la ite ti jaŋ. Bari barakantayaa, ali bee le kaaɲanta. Because ite maŋ baraka Burufuutu faŋo kono. I maŋ baraka Gambia kono. The same thing, ite ka bula Bayitulaa meŋ na teŋ, ite niŋ Bayitulaa bee kiliŋ. Bayitulaa ka baluu ɲaadii, ite ka baluu ɲaadii? There's no difference. Bayitulaa fanaŋ niŋ i ko Fooɲi barakantaŋo, ate lem. Niŋ ite ko Arankoo barakantaŋo loŋ, ate lem. Ite niŋ ate bee the same, 6 aniŋ 9 lem. Ite maŋ ɲaŋ na feŋ fo la Bayitulaa la de. Bari niŋ Bayitulaa naata nuŋ Jaamani jaŋ, a be ke la ɲaa wo ɲaa ɲaama, ate le be ke la katalaa ti ka tambi ite ti. Bari ite naata jaŋ faniyaa fo la, niŋ a maŋ ke yaayoo ti, fo i taata i see Gambia. Ite si loo i ko i be kuma la fo la moolu la, niŋ a maŋ ke ɲiŋ faniyaa foo ti. A fele saayiŋ, fo feŋ ne bi jee security maŋ meŋ loŋ. Ɲiŋ Abibu Sekaɲolu niŋ i la taa, a maŋ moo wo moo kumpa. Nataaloolu bee funtita dulaalu bee to. Baara Jase le ye beŋo kumandi, Siriŋ Bojaŋ. Niŋ kuu doo keta jee, moo maŋ a loŋ, woto i maŋ ɲaŋ na ka audio dadaa, bayiri ite ko ite security bee la, security la nombasoolu bee la feŋkoolu kono. So, muŋ na i ye wo funtindi banta? Niŋ i be information dii la security la, fo ite ɲanta ka wo funtindi banta? Be pare wo la nombasoolu bee la furumoo kono, niŋ a maŋ ke faniyaa fo de. Janniŋ moolu ɲanta a loŋ na ko ite be faniyaa fo la, i be kodi ɲinoo la. I be daameŋ, i be bataariŋ, m be samaa le kono. August, Gambia la bataa waatoo le. Kuu le maŋ tara taama kaŋ NPP. So wo le ye a tinna i ka a fo ko i ka i faŋ yitandi ko ite le ye Baroo kanu. Meŋ laata ntolu la Fooɲi, ntolu le wo niikuyaa kono. Ite maŋ wo loŋ. Muŋ ne maŋ jee fo? Moolu meŋ ye a loŋ ko Senegal sojaroolu naata jee ka moo Gambia diŋolu faa Gambia ka faŋo kono. Niŋ sata ite hakiloo be, i hakiloo soto le. I la miiroo faŋo be la le. Ite si loo i ye kuma fo Fooɲi ma. Instead of ite be Adama Barrow sopo kaŋ, i ye diyaamu Adama Barrow ye meŋ keta Fooɲi. Bari a bee be seneyaa la le set, mansakundaa falinta Senegal. Ntolu ka Senegal le batu. Niŋ i pareeta i la moolu la, i be ntolu fanaŋ taa, minnu ye ɲinnu faa, minnu ye ɲinnu toora, a bee be seneyaa la le set, Siriŋ Bojaŋ, n si wo le fo i ye bii. Meŋ be nuŋ jee kunuŋ, wo te jee de. Minnu ye ɲiŋ militaireolu saabu naŋ Gambia, wo maŋ tara mansakundaa kono saayiŋ. Wo taata le. Anduŋ i ye tilimbaliyaa meŋ bee ke kabiriŋ Senegal fo Gambia, Senegal militaireolu, a bee be koyi la le set. N si wo fo i ye, i ye wo loŋ. Because ntolu ŋa a loŋ ne ko, nte toujours n ka a fo moolu ye ko, ali muɲoo niŋ sabaroo taa. Kuwo si koleyaa ɲaa wo ɲaa, niŋ i be tooɲaa kaŋ, a batu. Ala be tooɲaa samba la naŋ. Ala be kiitiyo kuntu la le. I maŋ a je? Ousmane Sonko ɲolu, Jomaay ɲolu naata i ye bankoo taa. A bee be seneyaa la, koronto te jee. Bari ŋa i dandalaa le. Wala na fo ŋa funti naŋ, ŋa i jaabi. Ŋa i dandalaa le. Ite la siloo ka taa Fooɲi, jumaa le ye wo topatoo? Bari n te duŋ na wo kono. Fo niŋ ŋa i moyi. Ite ɲoŋ di, atolu mennu ye a loŋ ko atolu maŋ baraka. Atolu le ka loo bii, ali be ali faŋ ke la Gambia. Muŋ tuma le mu Brufut ti? Nte ŋa n na history fo i ye domandiŋ, batu ŋa history doo fo i ye. Nte faamaa taata Second World War. Siriŋ Bojang. Ɲiŋ saaroo, itolu le ye a farafara. Wo mu Second World War was 1939 a commenceta. So i miira wo jamaanoo kono. Anduŋ n faamaa maŋ ke dindiŋ ti de. Ate ye musoo soto le fo a ye diŋ foloo soto janniŋ a be taa Second World War. A la diŋ fulanjaŋo, 2 months rek, a la diŋ fulanjaŋo naata. A maŋ futa faŋ, siloo kaŋ leetaroo ye a tara wo le to. Siriŋ Bojang, n si wo fo i ye. N faamaa maŋ meŋ loŋ kombo. Atolu meŋ ka cibiri teŋ, ali be loo la, ali be diyaamu la teŋ, ali be diyaamu la teŋ, ali be diyaamu la teŋ. Gambiyantoolu bee le naata. Bari ŋa ɲoo saabaŋ ne. Nte buka paree ka diyaamu koto, hey, ŋa history loŋ, nte maŋ a fo ko mama de. Niŋ n ko mama, maybe moo si ɲina, n ko n faamaa, saayiŋ i miira, moo meŋ ye a loŋ ko a be soojariyaa kono. Second World War taata wo le to. Waatoo kombo saatee jelu le sotota in 1939, in 1940? Saatee jelu le sotota kombo kono? Ɲiŋ Brikama, Dembo Santa ɲolu, i bota Casamance le, Suwel, i cosaanta wo le to. Suwel, taa i ye ɲininkaaroo ke, Siriŋ Bojang. Ŋa a miira muŋ niŋ moolu ye wo moyi, i be i maakoyi la jee la. Meŋ niŋ Jawara loota, Peri Njaay, taa i ye ɲininkaaroo ke, faa kontoŋo mu Njaay le ti. A faa bota mintoo le. I ka meŋ fo Peri Njaay. Wo le ye a tinna n ko i ye ko Gambia, i taata Dawda ye kontoŋo taa. I'm talking about the prominent people, meŋ ye a loŋ ko moolu ye i loŋ jaŋ ne. Goto Sibanor, seefoo meŋ bi jee Jobaate, Modou Lamin Jobaate. A kontoŋo maŋ ke Jobaate ti. Ɲaasi. Taa i ye ɲininkaaroo ke, Modou Lamin faŋo Jobaate, a kumandi i ye a ɲininkaa. A be a fo la ko Ibrahima Kitim ye meŋ fo i ye tooɲaa le. Wo le ye Gambia diyaa moolu ye, wo le tara ceebaalu. Niŋ i taata Dawda rek, i ye faŋ ke, i ka taata karamoyaa Dawda, i ye too taa, i ye kontoŋo taa, problème te a la. Wo le ye a tinna Gambia diyaata. Bari atolu moo fuuriŋolu, mennu ye a loŋ ko ali maŋ a loŋ, ali maŋ ali la boodulaa loŋ, ali maŋ ali la cosaan loŋ, ali maŋ feŋ loŋ. Ali maŋ ali la siyo faŋo loŋ. Atolu le ka funti bii Gambia, ali be bula la moolu la, ali be bula la moolu la siyolu la. Niŋ i ye ali konte faŋ, atolu, ite te feŋ dii noo la Gambia la moo la. Ite si land dii noo la moo la Brufut kono. So, ite la Burufuntayaa, i la Gambidiyaa, aniŋ i la wo, i ka bula moolu la. A fo baŋ ite mu muŋ ne ti, ite la cosaanoo fo, bayiri nte ŋa n na cosaanoo fo i ye. Taa i ye moolu ɲininkaa. Mennu be Brikama, i ka a fo a ye ko keebaa doo le be nuŋ jee, i ka a fo a ye Saajin Banta. Saajin Banta tuŋ ka Brikama keebaalu ye a loŋ ne. Niŋ i ye Brikama ɲininkaa, n faamaa teeroo lem. Bii wo le ye a tinna, fo ŋa history niŋ fo i ye, because niŋ ŋa a fo i ye ko ite la history fo, i be a fo la ko haa, bari Kitim, ate maŋ a la history fo. So a ka te Siriŋ Bojang ɲininkaa. Siriŋ Bojang, m be i ɲininkaa la le. Ite cosaanta mintoo le? A fo. Nte ŋa a fo le de. Ŋa meŋ loŋ, wo siyaata le. Nte maŋ a fo ko mumuɲolu, mumuɲolu. No. So, ŋa meŋ fo teŋ. So, i miira in 1939, moo meŋ taata Second World War. And wo tumoo hani ka futuu faŋ, a maŋ, dindiŋo buka futuu. Saayiŋ ne dindiŋolu ka futuu juuna, kewo ka futuu juuna. Bari wo tumoo wo te jee. So, i miira wo la. Waatoo bakoo faŋo be ɲaadii le? Wo tumoo bakoo faŋo mu saateeriŋ. In 1939, jumaa ɲolu le loota Jawara ye? Because Second World War bonta 1945. N faamaa ɲolu be moolu kono mennu ye Jawara sembentuyaa. Ka Jawara londi. Taa i ye Sidi Fidiba ɲininkaa. Nte niŋ Sidi Fidiba siita le. Taa i ye Sidi Fidiba ɲininkaa. A ko Sibaanonkoolu ɲininkaa. Foɲi Bintaŋ, Sidi Fidiba ka kartoo soto jee. Taa i ye ɲininkaaroo ke, muŋ ne ye a tinna Sidi Fidiba ka kartoo soto Foɲi Bintaŋ maafaŋo la. Nte ka history le fo i ye. N ka i coodi le. I faŋ loŋ. Atolu ka diyaamu, moolu ka deyi le. Niŋ nte moo doolu diyaamuta, n ka jele le. Ntolu ŋa history meŋ loŋ, a kaaɲanta le. Bari atolu le ka naa, ali ka ali faŋ bakundi. Ali be bula la siyolu la. Atolu faŋo la, ali maŋ ali la boodulaa loŋ. Ali maŋ ali la cosaanoo loŋ. Atolu be daameŋ fo, ali maŋ a loŋ ali naata jee ɲaameŋ. Muŋ tuma le mu Brufut ti? I si Brufut niŋ Sukuta laa? I si Brufut niŋ fenke laa? Naka, Serekunda. I si Brufut niŋ Brikama laa? Saatee jamaa be keeriŋ bii Kombo, i maŋ soto. I maŋ soto noo. Janniŋ independent o, moolu faaɲoolu taamata wo la. I ye a loŋ nte ŋa history jee le loŋ. Aduŋ niŋ ŋa meŋ fo, a be jee le. Wo meŋ ye a loŋ ko a faa taamata Kombo muumee, Banjulu muumee. Hey, Siriŋ Bojang, ali a bula. Ali la faniyaa, ali la tiɲaari kumoo. Wo le ye a tinna n ko i ko, ite, i tacita le, walla i dankata. Ɲiŋ kuu fuloo, kiliŋ ne be i bulu. Ɲiŋ kuu fuloo, kiliŋ ne be nooma kaŋ, i maŋ a je, wo le ye a tinna i la kuwo buka baraka. I keta joŋo le ti. Ite be faniyaa fo la daa wo daa rek. Ite ye a loŋ ne meŋ taamata nte niŋ ite teema. Niŋ i ye a je ŋa ite jaabi, ite ye a loŋ ne. Anduŋ ŋa i dandalaa le. Anduŋ ŋa a fo le siiɲaa jelu moolu be diyaamu la niŋ i teema. N ko i ko a bula. Meŋ taamata niŋ i teema, i ɲanta wo fanaŋ juubee la, i ɲanta nte la kuwo fanaŋ juubee la. So, saayiŋ niŋ a tara ite ka Joolaa le meŋ fo haa Fooɲinkoolu. Bari Fooɲinkoolu diŋo ye meŋ ke ite, ite ye wo loŋ ne. Wo le ye a tinna i be n kumandi kaŋ, i be wele la, i be wele la, i daadiyaa meŋ be i la, aniŋ faniyaa fo. Bari nte ŋa a ke because of Karim ti jee. Ite niŋ nte maŋ diyaamu, n bemba Tambadou bi jee. The late, Alamaa Ala ye neema kafari ke a la. Ba fenke bi jee. Naka Bab Sarr. Kabiriŋ i taata ka moto kamanaŋ. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu. Yoo, ka Gambiyanolu muumee kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi, muumuu a too, a niŋ a kontoŋo, a niŋ a tara dulaa to. Yoo, ŋa audio doo le moyi, i ye audio doo le kii naŋ n ye. Bari audio ɲiŋ, meŋ diyaamuta audio ɲiŋ to, wo lem Siriŋ Bojang, meŋ bota Brufut, meŋ ye a loŋ ko bii a be NPP le support kaŋ. Bari niŋ i ye a je n be diyaamu la Siriŋ Bojang la kuwo la, ŋa a loŋ ne, a maŋ ke n teeri ti de. Bari ŋa a loŋ through Karim Touré. Ŋa a loŋ wo le to. Bari n niŋ a nene ye problème diŋ soto le. A maŋ ke siiɲaa kiliŋ ti, siiɲaa fula, bari wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ŋa a dandalaa le. Bari niŋ i ye a je n be funti la naŋ, n be Siriŋ Bojang la kuwo fo la, kuu le tambita nuŋ n niŋ a teema. Bari n te jee fo la baake fo niŋ a naata a ye n jaabi. Anduŋ meŋ dunta n niŋ a teema, Siriŋ Bojang ye a loŋ ne, Karim Touré ye a loŋ ne, because Karim Touré ye a tinna ŋa a loŋ. Bari waatoo niŋ i ye a je kuu dunta n niŋ a teema, Karim Touré le ti jee, Karim Touré be busy-riŋ ne. Wo le ye a tinna. Wo le ye a tinna, bari feŋ wo feŋ meŋ dunta n niŋ a teema, a maŋ fo kodoo ko de. A bee n ka a fo Karim le. Bari n te jamfa la jee la baake, n be a batu la le. Niŋ a diyaamuta, niŋ a ye n jaabi, ŋa naa ŋa a bee faranfanca ali ye. Because ŋa kuma le moyi a la diyaamoo to. Anduŋ ŋa ɲiŋ fo a ye ne. N ko a ye ko feŋ ne dunta n niŋ i teema. Anduŋ ŋa i muta n na brother ti, i fanaŋ ye n muta ko nte mu i la brother le ti. Woto kuma be kuma to, niŋ i be diyaamu la Fooɲi, niŋ i be diyaamu la Joolaalu la, i si hakiloo tu i be meŋ fo la. Anduŋ ŋa a fo a ye ne n te wo taa la a ye. Anduŋ n diyaamuta Karim Touré, kabiriŋ ŋa team Karim Touré kumandi, Karim Touré ko n ye ko Siriŋ faŋo ŋa a kumandi, a be naa le, a be naa kaŋ ne. Anduŋ Karim ye a dandalaa le. N na second time, wo fanaŋ, n funtita forumoo kono kabiriŋ ŋa a moyi a diyaamuta, n kamfaata a kamma. Bari kabiriŋ nte taata Gambia, Matar Cissé, M Cissé turntable to, n taata jee, a la restaurant to, Matar ye Siriŋ Bojang kumandi. A ko a ye ko Siriŋ, i be mintoo? A ko a ye ko n be Sukuta. A ko a ye ko naa. Ko wo ye a tara Matar ye n na audio moyi le, ŋa meŋ respond Siriŋ Bojang na. Matar ko a ye ko Siriŋ Bojang, ite niŋ Kitim mu brothersolu le ti. A ko a ye ko bari, i niŋ a ye diyaamu, i ye Kitim understand, a ka daameŋ to fo i ye. N ko a ye ko Matar, Siriŋ Bojang ɲiŋ a ye a loŋ ne. Nte niŋ a teema, meŋ jaarita n niŋ a teema. Woto ate maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a be diyaamu la ka bula Joolaalu la, a be diyaamu la ka bula Fooɲinkoolu la. Nte bota Fooɲi, nte mu Joolaa le ti. Woto, a si wo miira fanaŋ. N ka a ko janniŋ nte naata i la problemoo ti. Bari ŋa audio le moyi koteke. A be tuumiroo ke la. Ŋa a miira ko konkoo le ye a muta, kodi te a bulu, a be kodi ɲinoo la Barrow la moolu bulu. Ŋa a miira wo lem, wo le ye a funtindi ka diyaamu, ka faniyaa baakataŋo taa, ka Fooɲinkoolu tuumi, ka Joolaalu tuumi, mennu be North Alliance, ka North Alliance tuumi. Because Siriŋ Bojang, because sometimes nte ŋa a miira ko a kuŋo le dunta ɲoo kono. Because a ye diyaamoo meŋ ke, fo ŋa jaŋ seneyandi Siriŋ Bojang ye. Bari ŋa a loŋ ko a be kodi ɲinoo la NPP bulu. Because a la diyaamoo doesn't make any sense. A la diyaamoo faniyaa le bi jee. Bari fanaŋ, m bi naa second audio, m be Siriŋ Bojang faŋo ɲininkaa la feŋ ne la fanaŋ. A si a seneyandi n ye. Siriŋ Bojang ko, Yaya Jammeh la supportersolu Joolaalu, wolu le benta Kanilai. I ye feeroo le siti, maaroŋ feere jumaa, i bota Kanilai, i taata Bayitulaayi yaa, meŋ be Casamance, Umar Sane, Bara Jasseh. Siriŋ Bojang, wo faniyaa te keeriŋ. Anduŋ ite diyaamuta daameŋ, One Gambia Association i la forumoo, n ko ite le ye wo fo n ye, ite ko ite le ye wo forumoo loo. I ko intelligence, Gambia la security la telephone numbersolu bi jee le, ite faŋo le ye wo fo i la audio to. Saayiŋ, niŋ ite ye informationo soto, muŋ ne ye moolu kumandi? Niŋ siita i be meŋ fo kaŋ, i laata le ko tooɲaa lem. Wo maŋ jari, niŋ siita ite maŋ tara kodi ɲinoo la Barrow la moolu bulu. Muŋ ne ite funta ka wo audio dadaa ka wo fo banta be pari ite ko, ite kiliŋo ko, security la numbersolu be wo forumoo kono, meŋ ye a loŋ ko ite faŋo le wo forumoo loo, according to i ye meŋ fo nte ye, fo faniyaa lem, fo faniyaa nte. Ite le ye a fo n ye. Muŋ ne i maŋ moo kiliŋ na number taa, i ye a kumandi, i ye a fo a ye ko, ŋa ɲiŋ informationo le soto Kanilai? I ko i lafita ka moolu le tuumi, Fooɲinkoolu aniŋ Yaya Jammeh la supportersolu. Siriŋ Bojang, ite wo noo la. Meŋ keta jaŋ, moolu ali si hakketu n ye de, audio be jamfa la le. Fo ŋa a ke one audio foloo. Ŋa naa niŋ doo. Fo, n lafita ka meŋ fo foloo, fo wo ye kuŋ ɲiŋ audio kono. Fo ŋa wo kundi ɲiŋ audio kono. Jawara, kabiriŋ 81 coup d'état, Kukoy Samba Sanyang ye coup d'état ke, Sénégalais ye Jawara murindaŋ. Jawara nene maŋ taa ka militairolu ci Fooɲi, ka Fooɲi occupy. Because of Kukoy Samba Sanyang bota Fooɲi. A nene maŋ wo ke. Buuɲaa niŋ horomoo be a niŋ Fooɲinkoolu teema fo kabiriŋ Ala la waatoo siita, a la waatoo banta. Yaya Jammeh naata ye coup d'état ke. Bari kabiriŋ Yaya Jammeh ye coup d'état ke, 1994, Jawara taata Angleterre, meŋ ye a loŋ ko within 3 hours, i si naa ye bankoo buusi ye a dii Jawara la. Within 3 hours. I maŋ need feŋ wo feŋ na, hani 3 hours faŋo te sii la. Angleterre maŋ kuŋ Gambia. Feŋ wo feŋ ite ye a loŋ security la karoo, feŋ wo feŋ ite ye a loŋ duniyaa kono, Angleterre le ye Gambia noo. So, Yaya Jammeh maŋ sila wo la. A nene ye moolu ci le ka militairolu ka taa Barajali maafaŋo ka jee occupied baŋ. A nene maŋ ke. Barrow naata, a ye electiono le faŋo keta. Yaya Jammeh wo mu coup d'état le ti de. Bari a nene maŋ moolu ci ka Barajali maafaŋo bee occupied. Barrow naata a ye electiono le ke, a ko a gagneta. A niŋ Macky Sall taata ye a siti because wo securityolu maŋ naa Gambia kono. Barrow maŋ feŋ kalamuta jee, wo maŋ possible. Ate niŋ Macky Sall le ye wo siti. Sénégal militairolu naata i siita Fooɲi. Aniŋ Gambia dulaa koteŋolu doolu. Jee, i ye Haruna Jatta faa, demonstration meŋ keta ntolu faŋo la bankoo, Gambia bankoo kono. Gambia diŋo. Sénégal sojarolu naata, a maŋ ke Gambia sojarolu naata ye a buŋ ye a faa. Duwa Badji, a bota Jilamfaari. A be seyi kaŋ, a bota naŋ, i ko a bota naŋ Kanilai, a be seyi kaŋ, siloo kaŋ Gambia siloo, a maŋ duŋ Sénégal kono. I ye a buŋ, i ye a samba, a fureemaa le naata Gambia. I taata i ye a fureemaa taa Banjul lopitaanoo to. Siriŋ Bojang, aniŋ i ye moo jelu le arrest, Modou Mbye ɲolu, ka i samba Sénégal. I naata i bula naŋ. Moolu be wo niikuyaa kono. Niŋ Gambia faŋ security fanaŋ ne ye faŋ ki sa fo ko. Bari ntolu faŋo la own bankoo kono. I ka tuumiroolu meŋ fo rebeloo, rebeloo, saayiŋ rebel jumaa le muta Fooɲi kono? Forest jumaa le bi jee meŋ ko i taata jee, ko i rebel le tara jee? Fo Fooɲi dammaa le niŋ Gambia niŋ frontière. Fooɲi dammaa le frontière soto. Hani rebeloo be siiriŋ, i be siiriŋ i la bankoo le kono, wo le mu Senegal bankoo, Casamance bankoo. Moolu si haaɲi i ye taa i ye a fo wandi bankoo ye ko a be siiriŋ a la bankoo kaŋ. Hani i si a tara 2 meter le be itolu niŋ Gambia teema, 2 meter. Bari i be siiriŋ itolu la bankoo le kono. Jumaa le be right soto la ka a fo ko rebeloo le ali bo jee? I be siiriŋ i la soil le kaŋ, i la bankoo kaŋ. Gambia fanaŋ be, Gambia diŋolu fanaŋ, Fooɲi diŋolu fanaŋ be i la bankoo kaŋ. Moo si haaɲi ka taa ka a fo rebeloo le, alitolu be meŋ na ɲiŋ rebeloolu bi jee le, kabiriŋ rebelyaa be Casamance, Senegal, kabiriŋ 40 years ago. Kiriŋ Bojang. Jumaa la haaji le be wo to? Moo be siiriŋ a la bankoo kono, a maŋ naa ite la bankoo kono. Hani 2 meter le be border kono, 2 meter le tuta a niŋ bankoo, bari a be Senegal le kono. Moo si haaɲi ka a fo ko rebeloolu ko ali bo jee, i la bankoo kono. Jumaa le be wo ke la? I ye rebel jumaa le muta Fooɲi kono? Umaru Sane. I ye a loŋ, i la faniyaa saaɲi le faŋo, ite faŋo ye faniyaa fo Siriŋ Bojang, m be paree naata i fo, nte mu faniyaa foolaa le ti. Because meŋ keta jaŋ, Umaru Sane ye ɲinnu invite, a ko Baara Jasenkoolu le ye saatee la programme soto fo congrès le mu baŋ, niŋ n maŋ ɲina. A ye Abibu Seka ɲolu le invite jee. Anduŋ wo announce ta le. Bayitulay faŋo ye wo announce le. Siriŋ Bojang. Nataaloolu funtita Abibu Seka ɲolu taata jameŋ. Woto i maŋ a je, woto ite maŋ, sorry, woto ite maŋ information soto, ite be faniyaa le la. Bayitulay ye wo announce le. Nataaloolu funtita le, a maŋ nukuŋ. Anduŋ ɲinnu fanaŋ kabiriŋ i bi taa, a fota ɲaameŋ i taata niŋ border le la. I niŋ motoolu le taata, i niŋ gelegele le taata, Siriŋ Bojang. I maŋ nukuŋ, nataaloolu funti, nataaloo fata-fatata daa wo daa. Wo Bayitulay kiliŋo naata, a ko poliisoolu le bolata ɲinnu nooma. Bayitulay fanaŋ ye wo fo le niŋ n maŋ ɲina. Saayiŋ muŋ ne nukunta wo to? Poliisoolu ye wolu je le, security ye wolu je le. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ite maŋ a fo noo Abibu Seka niŋ a la tiimoo le taata jee? Bayiri ite ko i ye information le soto. So, mennu taata jee, wolu mu Abibu Seka ɲolu le ti, wolu le bota Gambia anduŋ i ye a announce le. Anduŋ kabiriŋ Abibu Seka fanaŋ funtita naŋ jee, a naata muta naŋ bankoo kono, a ye saatee moolu jayi aniŋ moolu bee meŋ benta jee. Saayiŋ, ite ye muŋ information le soto, meŋ ye a loŋ ko poliisoolu maŋ a soto, Gambia security maŋ a soto? Be pare saayiŋ niŋ sata tooɲaa le mu, muŋ ne ye a tinna i maŋ Abibu Seka too kumandi jee? Meŋ ye a loŋ ko a la nataaloolu funta Gambia, mennu ye a je, wolu ye a je le. Janniŋ i si a loŋ ko Siriŋ Bojang, i la faniyaa, i maŋ a je i be kodi ɲinoo la, i be kapootiriŋ ne, i maŋ a loŋ i be meŋ ke la. Ite be siiriŋ nuŋ jaŋ Germany, i la barakantaŋyaa. I maŋ baraka noo jaŋ. I taata i faŋ samba Gambia, i maŋ tara jee feŋ wo feŋ na, faniyaa doroŋ. I be nuŋ UDP, kabiriŋ UDP ye a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke moo kende ti. I ye a loŋ UDP ka fuufulewo ke moo kende ti. Moo barakantoŋ, i si i too taa, i too ye baraka. Hani ite faŋo maŋ ke moo barakante ti. Kabiriŋ UDP ye a loŋ ko i ye ite too barakandi le, bari i maŋ ke moo barakamaa ti. Kabiriŋ i ye a loŋ ko faniyaa foolaa le mu ite ti, UDP ye wo loŋ. Ko i ye a dafa ite maŋ ke barakadiŋ ti, i maŋ a je, muŋ ne mu, i ko saayiŋ UDP ye n loŋ ne, batu ŋa bori Barrow yaa. Because UDP niŋ i ye i too ɲiiɲandi, hani i maŋ ke banku diŋ kendoo ti, i ka i too ke banku diŋ kendoo ti. Ite be wo le ɲaama, ite maŋ baraka, Siriŋ Bojang. Bari UDP le ye i too sikandi. Because moo jamaa be wo le ɲaama. Saayiŋ wo too sikandoo, meŋ ye a loŋ ko doo doolu mu fuufuloolu ti, faniyaa foolaalu le ti, niŋ ali ye a loŋ ko saayiŋ UDP ye ali too sikandi le, ali ye bori Barrow yaa. Barrow ye ali saŋ. I ka ko ali naa jaŋ. So alitolu ko ali be business wo le ke la NPP. Anduŋ NPP fanaŋ be loŋ na le. Ite ɲoŋ faniyaa foolaa te keeriŋ. Siriŋ Bojang, nte le ŋa a fo. Bari n maŋ a fo foloo de. Meŋ dunta n deni teema, n bi naa wo to le. N be bato la i ye n jaabi. Ite si kuma fo Joolaalu ma. Meŋ taata nte niŋ ite teema, fo nte maŋ ke Joolaa diŋo ti, n maŋ ke Fooɲi diŋo ti. Meŋ taamata nte niŋ ite teema. I la barakantaŋyaa kono. Niŋ ite barakata, i si nte kumandi, i ye a fo n ye ko, n ke teŋ, n ke teŋ. N lafita ɲiŋ ne ke la, n maakoyi. Anduŋ Siriŋ Bojang, Siriŋ Bojang muŋ na i kapoota le, i be kodi ɲinoo la. I maŋ a je ali ka ɲiŋ ne ke. Niŋ ali be faniyaa fo la, UDP ye ali toolu tentu, ye ali toolu samba santo. Niŋ UDP ye ali lamuta, ye ali fo ali maŋ ke bankudiŋ kendoo ti, ali ye bori pirikiti, ali ye taa Barrow yaa. Wo ye a tara ali toolu funtita. N ko ali ka wo le kita. Anduŋ ŋa i dandalaa le. N ko, i hakkiloo tu i la diyaamoolu to. Bari saayiŋ, Siriŋ Bojang, i ye a miira ite feŋo ye i faŋ loŋ ne baŋ? I maŋ i faŋ loŋ de. Ite feŋo, i bota sii jumaa le, nte maŋ a loŋ. I si i faŋ fo noo baŋ? I la history fo baŋ, i la cosaanoo fo baŋ, moolu ye. Moolu ye a loŋ i bota siyo meŋ to. Because ŋa a loŋ ne cosaanoolu niŋ i ye wo maamandi, moolu be a loŋ na le. Nte meŋ ka diyaamu teŋ, nte Ibrahima Kitim Jajo. Nte cosaanta foloo foloo Bunuboru. Saatewo meŋ be Biyaamu kooma le. N cosaanta wo le to. N na cosaan doo mumuñolu Casamance Ñanciit. Ñanciit. Wo cosaani labaŋo, wo lem Bunuboru ti, a be Gambia le kono tek. Mumuñolu taata saatewo loo. Nte wuluuta wo le kono. Bii, niŋ nte maŋ tara nuŋ jaŋ Jamani, taa i ye nte la saatewo ɲininkaa. I be a fo la ko Kitim le be ke la nuŋ alkaaloo ti niŋ a maŋ taama nuŋ. Niŋ n saata nte nuŋ jaŋ Jamani, nte le be ke la alkaaloo ti. Ntolu mumuñolu le ye wo saatewo loo. Ntolu lem alkaaloolu ti. Hani niŋ i naata bii, n si tati baa tati kon, sumaŋ i ye, ŋa a fo i ye ko Siriŋ Bojang sii jaŋ. N be sene dulaa dii la i la, n be a fo la Siriŋ Bojang sii senoo ke jaŋ. Bari ite la burufuutunkayaa. A fo n ye baŋ, ite si jumaa le soŋ noo even 15 by 15 burufuutu kono? Bii, nte si naa noo jee ŋa a fo a dii n na. I ye a loŋ Gambia diyaata le, moolu ye wo le tara. Anduŋ a ɲanta ke la fanaŋ wo le ɲaama. Gambia, i si taa karaŋo la dulaa doo to. Jee mu meŋ ti, niŋ jee mu Joolaa le ti, i ko nte mu Joolaa le ti. Wolu niŋ wolu kontoŋ mu Jeeju le ti, i ye a fo i ko nte mu Jeeju le ti. Gambia maŋ problème soto wo to. I si taa i ye sii, i siiɲoolu, i keta meŋ ti, niŋ i siiɲoo mu Fuloo le ti, i ko, i ye Fulakaŋo fo, nte fanaŋ mu Fuloo le ti. Wo maŋ ke problème ti. Wo le faŋo ɲanta ke la. Meŋ kummaayaata, wo lem banku diiyaa ti. Meŋ kummaayaata jaŋ, wo lem banku diiyaa ti. Gambia be wo le ɲaama. Bii niŋ i taata Banjul, Joolaalu te baŋ na jee, mennu ye a loŋ ko i ye Suruwaa kaŋo dammaa le moyi. Fuloolu te baŋ na jee, mennu ye a loŋ ko i ye Suruwaa kaŋo dammaa le moyi. Fenkoolu te baŋ na jee, Fuloolu te baŋ na jee, walla Sarahuloolu te baŋ na jee, mennu ye a loŋ ko i maŋ kaŋ doo moyi, i ye Suruwaa kaŋo dammaa le moyi. Wo le ye Gambia diyaa. N ko, hani i taata karaŋo la daameŋ de, i tuta jee karamooyaa la daameŋ de, i si wo la kontoŋo taa, i ye ke wo ti, wo le mu meŋ ti. Wo le anduŋ wo ke, moo jamaa a be siyaariŋ bankoo kono. Nte si wuli noo bii ŋa a fo nte mu Fuloo le ti. Fine. Nte si wuli noo ŋa a fo ko nte mu Sarahule le ti. Nte si wuli noo ŋa a fo ko nte mu fenke le ti. Seereeroo le. Bari meŋ kummaayaata i ke bankudiŋ kendoo ti meŋ ye bankoo kanu, meŋ liimaaniyaata. Wo le kummaayaata. Gambia be wo le ɲaama, ŋa wo le tara n faaɲoolu bulu. I lafita ka ke sii wo sii meŋ ti, i ka ke wo ti. Bari ali ɲiŋ bula Siriŋ Bojang. Ite taata jaŋ Jamani. Sii kuu ti jaŋ. Niŋ Jamani passeport be i bulu, i ka a fo le Jamanoo lem. I bota daa wo daa, they don't care. I ka a fo Jamanoo lem. Wo le ye a tinna because ɲiŋ sii kuwo, itolu maŋ i la haaji te wo to. Wo le ye a tinna niŋ i taata Angleterre, Angale passeport soto, i ka a fo Angale lem. America, the same thing. Because ɲiŋ ne jaŋ. Anduŋ ɲiŋ ne ɲanta ke la. It doesn't matter what you are. Ite niŋ satara, ite ye i la siyo faŋo loŋ ne. Siriŋ Bojang, ite te kuma fo la Joolaa la. I hakkiloo tu. Atolu siifaa le ka taa ali be, imagine, the people like you, atolu ka ɲiŋ kuma siifaalu le dii Barrow la. Barrow be moolu bee le ye jaŋ. Ate lem bankoo la ɲaatonkoo ti. Niŋ i be a support la, a support niŋ tiliŋo niŋ bankoo la kanoo. Bari atolu be kodoo ɲini kaŋ, atolu faniyaa fo, ite bi jaŋ ne, i maŋ baraka Jamani jaŋ. I niŋ i la wolisi fula, i niŋ wo le taata Gambia. Bari i ye a loŋ dankoo, wala i dankata le, waraŋ i tacita, ɲiŋ kuu fuloo, wala ne i maŋ a je i la kuwo maŋ baraka. Moo meŋ taata jaŋ Jamani jaŋ, wo be taata Gambia, a maŋ tara feŋ wo feŋ na niŋ a maŋ ke faniyaa foo ti. Anduŋ waatoo meŋ na Jamani diyaata, maybe ite faŋo le nte saabaŋ jaŋ. I ye i faŋ muru, m maŋ a loŋ fo ite le ye i muru fo m maŋ a loŋ ɲaadii. I muruta Gambia. I maŋ tara jee feŋ wo feŋ na niŋ a maŋ ke faniyaa foo ti. N ko wo le fanaŋ, i tarata wo le la jaŋ. I maŋ kutu tee noo jaŋ. Saayiŋ, i ye a loŋ, Siriŋ Bojang ɲolu moo siifaa meŋ ti ɲiŋ Dajika siifaa. Niŋ i be kafoo kono, i bota kafoo meŋ kono, wo mu kafoo la duwaa jaaboo le ti. Wala na UDP, waa doo be jee le, a la moo doolu be jee le, niŋ wolu taata, ali la duwaalu le jaabita de. I ye a loŋ ɲiŋ moo siifaalu meŋ ye a loŋ ko Dajika jawolu le be i la, naafikoolu le mu. I ye a loŋ faniyaa foo mu naafikoolu le ti. Ali duwaa ke, i ye bo ali la kafoo kono. Comme ça rek, for example, bii, Bakso Jayte ɲolu. Wo mu Yaya Jammeh la duwaa jaaboolu le mu ti. Niŋ ɲinnu bi jee, kuu te taa la niŋ a maŋ ke tiɲaaroo dammaa. Kaŋ i be kuwolu bee jindi la duuma le. I be tiɲaaroo la nuŋ wo doroŋ. I maŋ a je Ala naata i funtindi Yaya Jammeh la party kono i taata. North Alliance taata i faŋ ye. Ɲiŋ moo siifaa, niŋ i taata, i ye Dajikoolu korosi, i ka a loŋ ne ko muŋ ye a muna yaara fa ɲiŋ a tinna Ala ye ɲinnu funtindi ntolu kono. Wo le naa Ala ye ɲinnu bayi ntolu kono. So, waa doo bi jee le korosiroo le mu. I ye a loŋ duniyaa mu korosiroo le ti. Ɲiŋ moo siifaa, Dajika jaw siifaa, i be kafoo kono. Ala naata wolu bondi. Niŋ ali ye i korosi, ali ye a loŋ ko, yaara fa i be teŋ ne. Woto Ala tentoo le mu wo ti, ali si a loŋ ko ali la duwaa jaabita le. Bakso Jayte ɲolu siifaa, ɲiŋ Siriŋ Bojang ɲolu siifaa. Wo le ye a tinna UDP, ali la moo doolu bi jee le wolu la taa. Ala tentoo le wo ti de, ali la duwaalu le jaabita de. Ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko moo naafikoolu le mu, wolu niŋ i taata, i taa waatoo i ka kamfaa le. Bari niŋ a meeta rek, Ala ka a yitandi muŋ na a ye ɲinnu bondi atolu bala. Muŋ na a ye ɲinnu bondi ali la kafoo kono. Wo le mu. Wo le ye a tinna niŋ moo taata, a korosi, muŋ moo siifaa le mu ɲiŋ ti. Siriŋ Bojang ate be yaayi la, a be diyaamu la telefonoo to, kabiriŋ fo suutoo muumee. Faniyaa foo doroŋ, ite taama, kee kanaŋo feŋ me muta. I ka funti naŋ, i naata jaŋ Jamani jaŋ, ite ko ite funti la, i ye taa dookuwo la. Niŋ a maŋ ke faniyaa foo ti jaŋ, fo a fele, i ye i faŋ murundi bankoo kono. UDP ye i too cikandi. Saayiŋ i ko batu, haa, batu ŋa UDP fili jaŋ ka taa batu Barrow yaa. Niŋ ali ye a loŋ ko saayiŋ ali be daameŋ jee, ali ye ali la faniyaa loŋ ne, ali ka bori le. Bari m be i batu la le. I ye a loŋ ŋa a fo i ye ne, ŋa i danda la le, ŋa i danda la le. Bari fo ŋa a fo ŋa ɲiŋ seyiŋ kaŋ. Meŋ tambita niŋ teema. Niŋ i ko i be foo ɲiimaa la, i be joolaa le maa la, i be nte taa la jee le. Because ite ye a loŋ ne. Niŋ moo koteŋ faŋ, maybe faŋ n te diyaamu la faŋ. Bari ite niŋ n taata ŋa miira meŋ tambita nte niŋ i teema, bii ite si loo, hani taa ka joo ye tu le. Ite si loo ko de, i ka feŋ fo fooɲinkoolu la, fo joolaalu ma. Anduŋ ŋa i danda la ɲiŋ na le. Yaara fa ite maŋ ke moo kende ti. I ka miŋ duŋ ɲoo to a siyaata. Wallahi, Fanda Mansa. Ala be a bo la ali ye ɲoo to le de. Libanisi mansakundaa jaŋ. Ali maŋ tanka la kaatu ɲiŋ munkuwaafoo miŋ be keeriŋ Gambia, ɲiŋ problemoo miŋ be keeriŋ Gambia. Libanisoo be ɲiŋ powder koyoo be waafi la, sukuru koyoo be waafi la bankoo kaŋ, bankoo maŋ control soto. Munkoolu be siyaariŋ, ɲiŋ siidoolu be a kaŋ, siidoolu be a kaŋ, minnu ye a loŋ ko foreigner, ye bankoo, Gambia bee ke ɲiŋ munkoolu ti. Silale ye naa naŋ koteŋ, ali ko wolu ye mansayaa jaŋ. A ɲaata ke la de. Ala maakoyi, bankoo ye sooni, ŋa taa labaŋ ali ka. Tuufaan, ya subhanallah. Wo mu masiiboolu ti Gambianoolu ye. Wo mu nendiroolu ti bankoo diŋolu ye. Wo mu masiiboolu ti bankoo diŋolu ye. A te ke la jaŋ. Ala la mansayaa kaŋ, Ala te wo ke la. Moolu Gambian, hey, moolu bataata ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Moolu bataata le. Ali ye ɲiŋ bankoo bee kasaara. Ɲiŋ tribalism ɲiŋ niŋ ɲiŋ keɲanteyaa bee, atelu le mu de, UDP. Ɲiŋ musundiŋo miŋ faŋo banta teŋ, ɲiŋ tukuroolu fenke, Jallo le mu fo ɲaadii. Fo si Jallo le mu bawo, ɲiŋ UDP nkoo, ɲiŋ baakuye kuwolu miŋ bee keta UDP le ye sign jaŋ. UDP le ye a bee sign jaŋ. Wo taamata jaŋ ne, a taata fenkoolu yaa jaŋ, baakuyenkoolu yaa jaŋ, ka a fo i ye ko, kampoolu kono, Ali karte dii kuwaalu sono la. Niŋ Yaya bota bankoo kaŋ, i be karte dii la ali la le. I be na kaŋ, i be kayitoo dii la ali la le. Ɲiŋ problemoo bee niŋ deportationoo Gambia, UDP la kayitoolu bee sign. Yaya Jammeh maŋ wo ke jaŋ. Tubaaboolu ye a loŋ ne ko Yaya Jammeh biriŋ i ka a je ko kayiti kuwo pour deportation a maŋ soŋ. Bari bii UDP le niŋ Gambiyanoolu niŋ Bakuyenkoolu niŋ bee ka tara niŋ siiriŋ jaŋ, niŋ audio bondoo le ka Yaya Jammeh baa naŋ 2016. UDP le ye i bula a la. UDP diŋolu le ka flight joo ka taa jeelu to, ka taa Germany, Italy wolu to, radiyolu kono, ka taa wolu to. Umi, a kaŋo tala. Haa, a kaŋo tala. Ka taa wolu to. Ka taa wolu to ka a fo i ye ko ali karte dii kuwaalu sono la. Niŋ Yaya Jammeh bota jee, i be kayitoolu dii la ali la le. Haa? Illaa wala UDP ali ye ɲiŋ bankoo tiɲaa ne. Ɲiŋ bankoo diŋolu la kumboo bee UDP le mu. Tooɲaa be labaŋ na le, anduŋ wo bee mu faniyaa le ti. Ali ye faniyaa le fo. Faniyaa politikoo ka Yaya Jammeh kele kuwo bee la. A ye Gambiyanoolu maakoyi, a ye Gambiyanoolu faasaa, a loota Gambiyanoolu ye, a ye Gambiyanoolu maakoyi. A ye i ɲaafita. Niŋ n nka emotionoo dii, n ka lafi n ka kumbu. Because ŋa a je le a loota Gambiya ye ɲaamiŋ. Bii Ami Bensouda fele, miliyoŋ miliyoŋo la a ye wolu le pareendi, i ka a ke a diŋo, pour a diŋo ye mansayaa ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ 2018, ate le Ami Bensouda, Talib naata le a ye moolu tara UDP kono. Bari a ye kodoo le dii ali la, ali ye a tomboŋ. Anduŋ niŋ election, ali la niŋ UDP, niŋ Ousainou Darboe ka ate loo la, tombondirilaalu. I be miliyoŋolu dii la wolu le, wolu le be a fo i be Talib tomboŋ na, bari wo maŋ a tinna a ye taa State House. Atelu le a loŋ ali be labaŋ na ɲaamiŋ. Atelu le a loŋ de, ali be ali kuŋ ke dulaa, ali si ali kuŋo ɲini. Gambiyanoolu bataata problemoo la, Gambiyanoolu sofata le, i bataata. Ali te moolu toora la, ali ye moolu batandi. Biriŋ 2017, ali ye naa a fo kotenke, ali ye moolu batandi kotenke, a te ke la noo jaŋ. Ala, moo bee le ka Ala daani. Bankoo moolu bataata le. Libanisi mansayaa jaŋ, ali maŋ bee tanka la a la. Bankoo ye kupi, i ye ali bee samba alikiyaama, ŋa tara kuwo labandi jee, m bee taa jee, kuwo ye labaŋ jee. Wallahi seedeyaa la. A maŋ tisoo sii, balu Umi. Umi moo ye a be tisoo la jaŋ na. A te ke la jaŋ de, jaŋ. Ali kalanke ali faŋo la. Ali ye moolu batandi. Ali ye bankoo bee ke faniyaa fo diyaamoolu ti. Audio bondilaalu be siineŋo la. Haa. Ɲiŋ bambaraŋo be moolu bee baa neŋ na. Biriŋ 2017, a be joolaalu baa neŋ na, a be siyo bee neŋ na. A ka a fo ali lopitaanoolu mala, ali na ka marseelu mala, ali ko atelu ye wo bee ke jee, ali ka buloolu kosaa de. A mandinkayaa faasaa, ate mu bambaraŋo ti. A maŋ ke mandinka faŋo ti. Haa? Gambiya mandinkoolu ka i bee tookuyaa. Ɲiŋ naa la, ali ye i fandi ali la patii kono. I be moolu bee batandi la problemoo la, a bee wo ɲiŋ ka diŋolu niŋ siidoolu, i be ka a loŋ i bota daamiŋ faŋ. Ali ye bankoo bee tiɲaa. Yaya Jammeh jiibee, a ye Gambiyanoolu maakoyi ɲaamiŋ, a ye Gambiyanoolu faasaa ɲaamiŋ, a loota i ye. Ɲiŋ ne ka n niyo kuyaa, n ka kumboo jaŋ. Because ŋa a je le a loota Gambiyanoolu ye ɲaamiŋ. Ŋa a je le a loota Gambiyanoolu ye ɲaamiŋ. Haa? Ɲiŋ sofariŋ jiibee. Ɲiŋ 70 virgin koolu. A ye i bee laa kaŋ jaŋ ne. A ye saloolu teyi, a ye karambunto dindiŋolu maakoyi. A ye kuwolu ke niŋ bankoo moolu ye. A maŋ Gambia dii kala, a ye dii Chineseolu la. A maŋ na baajiyo waafi. Yaya loota Gambia la, Gambia defend ne. Haa? Niŋ Transgambia jiibee, a bee kontarakoo naata a la waatoo le kono. Fo atelu ye a miira bii niŋ Yaya be bankoo kaŋ, wolu si a fo Senegambia traffic. A te ke la noo, Senegaleelu ye a loŋ ne. Ever since i be Jawara faŋo nooma la, a maŋ soŋ. Yaya naata ne, itelu ye a loŋ, niŋ Yaya miŋ, Yaya ye a loŋ, itelu, i ɲaata maa le ko Senegambia. I be a fo la Gambia la siloo. Bari ali ye a tinna kuwo bee, Gambia dooyaata kuwo bee le kono. Duniyaa bee ye a loŋ ne Gambia be dooyaa doroŋ ne kono. Duniyaa bee le ye ɲiŋ loŋ ko Gambia be dooyaa le kono. Misilimeyaa faŋo jiita. Kiristenolu faŋo jiita, Kiristeniyaa, Kiristenolu, duniyaa bee ye a loŋ ne Gambia wo tiiɲanta le. Moo bee ye a loŋ, duniyaa bee. Faniyaa foolaalu, kuma kalantaŋ foolu, ka moolu baa neŋ, ka kuwolu ke, ka politikoo taa, ka a yelemandi, ka Yaya tookuyaa, ka a toonondi, ka bankoo bee destroy, suuɲaaroolu niŋ keeɲaalu niŋ bee keta Gambia. Bii niŋ moo faa ɲaa jawoo jiibee Gambia. Ɲiŋ kalantaŋyaa bee jiibee Gambia. Junkung Jammeh diŋo waatoo niŋ maŋ ke noo. A be Ala la moo ɲiimaalu le kono, a be Ala la moo kendoolu le kono de, nte maŋ a fo a ye ko bee ka right de. Bari Yaya 99 o bee paasi Gambia la kuwo la. Yaya 99 o bee paasi Gambia la kuwo la. A ye miŋ noo a kalata de, niŋ miŋ bee ka a neŋ ɲiŋ media to teŋ. Niŋ moolu ye a ye bee maakoyi de, a ye moo jamaa le maakoyi kono. Niŋ Fatou Kamara wolu, niŋ Fatou Network wolu, niŋ moo koteŋolu miŋ bee naata Europe jaŋ, diaspora, America, i ye kayitoolu dundaa tooyaa la. Doolu be diyaamu la, a ye kuu ke i ye le, a ye sukuuloolu joo i ye le, a ye kuu baalu ke i ye le, a ye kuu ɲiimaalu ke i ye le. Moo te ɲiiɲaa ke la, i naa even problem i dammaalu ka ɲoo dundi. Nte maŋ a fo, kaari le ye a fo. Nte ye a ke, kaari le ye a ke teŋ. Niŋ i borita i naa sii tubaabuduu jaŋ, i ko i ka asylum o dundaa tooyaa la. Gambia is a dictator country. Gambia is a this country. Gambia is that country. Ali be faniyaalu be fo la ɲiŋ media to. UDP, a bee UDP diŋolu. Ɲinnu bee ye fonkili UDP nkoolu le la. Bankoo bee tiɲaata. Bii ali dammaalu faŋo maŋ beŋ. Radiyolu kono, Pa Nderry la radiyo, Yaya be neŋ na jee. Kuma baalu be fo la Yaya ma jee. Fatou Kamara radiyo, ɲiŋ ne mu de. Ɲiŋ bee le mu, ali bee le mu. Ɲiŋ diyaamulaalu. A bee faniyaa fo siyaata, faniyaa fo. A ye bankoo tiɲaa ne, a ka moolu rape, ali ye raping faŋo, raping. I ye i miira Alkuraanoo ye raping faŋo bayi ɲaameŋ, i ye a je meŋ misilima dintoo. Ali ye a loŋ ko i ye a je meŋ musoo maŋ kayi kuu ti. I ye a je meŋ bes musoo le soto jaŋ. Wo le keta tuuti faalu ti nuŋ. Musu te atelu kono, minnu bee ka a fo a ye rape le. Musu te i kono, miŋ ye tuuti faalu bayi. A ye wo le futuu foloo ɲiŋ bankoo kaŋ. A la mansa musoo. A bota jee, biriŋ tuuti faalu bota jee, Gambiyanoolu le ye a tinna a niŋ tuuti faalu teemoo tiɲaa. Itelu le ye tuuti faalu ruube, itelu le ye tuuti faalu tiɲaa, Gambiyanoolu. A ye Zena futuu. Ali a fo n ye, ɲiŋ musoolu ɲiŋ bee ka loo i ka a fo Yaya Jammeh ye rape. Moo te i kono miŋ ye Zainab bayi. Moo te i kono miŋ ye Zainab bayi. A moo le te i kono, Zena aniŋ ɲiŋ ŋooriŋo, aniŋ a ŋooriŋo i maŋ futa a koto. Bari a ɲaanoo loŋ, Zena ka miŋ ne duŋ, Zena ka ɲiŋ ne ke teŋ, a bee faniyaa fo. Yaya Jammeh ye kuu wo kuu ke a ɲaanoo niŋ faniyaa niŋ tapaleeyaa. I ko i ka a ke le wo la faniyaa niŋ tapaleeyaa. Bii maŋ a je ali ye miŋ ke ali la. Bankoo bee destroyta. UDP alitelu maŋ unite. Barrow felentiŋ alitelu le ye a sindi jee. Ali niŋ a be ɲoo la. Fo a ka Ousainou Darboe a ko a be a faa la. Anduŋ a ye a miŋ ne. Ali ye a miira a be caahaanoo la, a maŋ tara caahaanoo la, miŋ be a to Ala ye wo le fintindi. Atelu le ye a sindi jee. Ɲiŋ faniyaa fo politikoo bee, ali ye bankoo bee destroy, ali ye bankoo bee kasaara. Ali dammaalu be ɲoo la silaŋ. Ali be siyolu bee neŋ na fo silaŋ, ali ka tooni silaŋ, ali ka Mandinkoolu faŋo silaŋ, ali be i neŋ na. Bakary Tarawale la wolu. Very sad. Bambaraŋ. Wo bula la Mandinkoolu bee la, a be Gambia Mandinkoo bee baa neŋ na. Ɲiŋ kumakaŋo mu baa nendiri baa le ti, nendiri jawu baa le mu. Kumakaŋo. A ye miŋ fo moo bee ye a moyi. Ali bee ye a moyi. Very sad. Ala ne Yaya Jammeh la kuwo niŋ ŋa a miira, emotional ka n muta. Emotional ka n muta. Very sad. A balafaa warata, a niikuyaa warata. A ye a kata le de. A ye a kata ɲiŋ bankoo diŋolu ye le. Wallaahi, a ye a kata i ye le, a ye i maakoyi, a ye i faasaa. A ye Gambiyanoolu maakoyi, a ye Gambiyanoolu faasaa. A loota Gambiya ye. Ali a jiibee doroŋ, a loota Gambiya ye. A ye Gambiya ŋaaɲi, aniŋ bankoolu bee buka haaɲi Gambiya la. I ye a loŋ ne feŋ te Gambiya bulu, wo bankoolu bee ye semboo soto Gambiya le ti, Senegal wolu niŋ banku doolu. Bari muŋ ne ali ye buuɲaa dii Gambiya la? Ali ye wo buuɲaa titleoo dii Yaya Jammeh la, Yaya Jammeh maakoyi. Gambiya niŋ siyolu niŋ bankoolu bee buka haaɲi a la. Aniŋ Angaleelu buka haaɲi a la. I ye semboo soto ate le, i ye kuwolu soto ate, bari Ala ye wo ke a ye, buuɲaa ye wo le dii a la. Haa? Ali ye naa ali wo mansakee kendoo, miŋ ye alitelu la ɲiŋ tapaleeyaa niŋ ali la ɲiŋ faniyaa foolu ɲiŋ bankoo kaŋ, because a biriŋ a be jee ali buka wolu soto. Pour que Gambia tiɲaa, a maŋ soŋ. N maŋ a fo a ye kuwo bee ke a right. Bari Yaya Jammeh la minister ka dookuwo ke le. I ye a loŋ ne a la waatoo. Lopitaani bundaalu ka dookuwo ke le. Niŋ a ye boori kendoo faŋo naa fee, i ka booroolu suuɲaa le, i ka tuloo suuɲaa le. I te i waafi la dulaalu to. Bari i ye a loŋ ne ko Yaya mu jamaa, bari i ye a loŋ ne. Wo taamoo lopitaanoo maŋ ke teŋ. Kuwolu be régler, i ka suuɲaaroo ke ɲaa wo ɲaa, bari lopitaanoo be dookuwo le, kuwolu maŋ ke teŋ. Lopitaanoolu ka lampoolu soto le, lopitaanoolu ka jiyolu soto le. Laaraŋ kendoolu be lopitaanoolu to. Cuban doctor be faariŋ Gambia. Yaya ye a kata le. School of Nursing. A yiriwaata Gambia, Yaya ye miŋ bee ke Gambiyanoolu ye. Ka i samba dulaalu to, ka taa karaŋo la. Doolu taata i maŋ naa. Doolu be Europe jaŋ, ŋa i loŋ ne, i dammaalu mu Gambiyanoolu, i ye i loŋ, i taata, tubaabuduu jee i maŋ seyi. School of Nursing. Doolu maŋ seyi university lu to. Feŋ wo feŋ ne mu, a ye scholarship wolu dii Gambiyanoolu pour i ye naa Europe. I ye naa dulaalu to, Asia wo, Araaboolu yaa wo, Middle East wo, a bee, doolu bi jee i maŋ soŋ see la. Doolu seeta bari doolu maŋ soŋ see la. A wo bee ke la puru Gambiyanoolu ka Gambiya samba ɲaato. Yaya waatoo, Yaya ko janniŋ 2026. Tenduŋ janniŋ Vision 2020 la wo to, a ye wo le fo nuŋ. Vision 2020. A ko janniŋ wo timaa Gambiya be ke la feŋkoolu ti. A be Gambiya development miŋ be ke la is too much. Ali faniyaa fo, ali la tilimbaliyaa, katankandeyaa, jawuyaa niŋ haasidiyaa, ali niŋ bankoo bee destroy. A bee kasaarata. Gambiyanoolu be kumboo le be suffering. Ate le naa koteŋte, ali ka taa sii wo mansa kiliŋ, wo siiraŋ kiliŋo le kaŋ. Ali la moo miŋ bi jee koteŋte, wo ye bankoo bee destroy. A ko niŋ wo bota jee, ali ka taa bondi jee le, ate le taa sii jee. Ali maŋ régler noo. Doolu be a fo la Daabo teŋ, doolu be a fo la Taalibi teŋ, doolu be a fo la kaari teŋ. Be ɲoo neŋo miŋ be keriŋ, Rohey Malick Lowe, ali be ɲoo coodiŋ coodiŋo miŋ na. Bankoo be ɲiŋ conditiono miŋ kono, ali maŋ kuu miira fo ɲoo coodiŋ, ka moolu batandi jaŋ fitinoo la, ka bankoo bee dunduŋ ɲoo kono. Bankoo bee ke faniyaa fo ti. Ali kuŋo kaŋ. Denkun kuntoo le de kunu kaŋ sumuna, be denkun na ali kuŋo le kaŋ. Gambiyanoolu bataata le. Gambiyanoolu bataata le. Yaya Jammeh niŋ a dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, a ka ke mansa le ti. Because Yaya biriŋ a be ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ maŋ ke Gambiyanoolu, biriŋ a bota jaŋ Gambiyanoolu sofata le. Fo ali maŋ wo loŋ? Moolu le be fitiriŋ. Choice le maŋ soto de. Hani bii niŋ i ye a je moolu doolu be UDP kiri kiri la, Yaya Jammeh le te bankoo kaŋ. Bari Yaya ko salaamu aleykum jaŋ. Anduŋ ali duŋo be ali bee tala. Niŋ Ala sonta. N maŋ a fo Ala kooma mansoo miŋ ye a daa, ntelu bee daa, ali maŋ bee so la siimaa la ŋa luŋo feeke. Ala ye a faŋ so siimaa. A la duŋo be ali bee tala le. Anduŋ niŋ ali ye a moyi Yaya dunta, UDP party diŋo miŋ be bo la ali nooma, Ousainou Darboe faŋo, ate moo je, alitelu la party be tee la le taj, i bee bi taa Yaya Jammeh le nooma. Gambiyanoolu le bataata. Lopitaanoo maŋ UDP loŋ, a maŋ APRC loŋ. Bankoo diŋolu le sofata, anduŋ atelu le ɲiŋ mansakundaa sindi jee. Musoolu be kumboo la. Musoolu be kumboo la. I ye fele marseelu bee tiɲaa, ka musoolu bayi marseelu kono. Yaya waatoo maŋ ke. Ka dulaalu bee tiɲaa, ka moolu batandi. Waafiroolu be koleyaariŋ. I ka domoroo ke daamiŋ saa a buka soto. People are suffering. Ate ye a moyi niŋ wo mansa dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambiyanoolu te bandeeroo dii la a la. Wo le la ali be ɲiŋ keloo miŋ bee la, ali be a fo la Yaya Jammeh ti naa la, a be naa la le. Moo bee ka wo le duwaa a ye naa muru naŋ. Fo ali maŋ wo loŋ? Atelu faŋo ye a loŋ Yaya Jammeh si a la kuma jawoo ka fo Gambiya. Niŋ audio bondilaa kalantaŋolu miŋ be UDP, ali be diaspora jaŋ, ali be ɲiŋ nendiroolu niŋ keɲanteyaa le. Atelu faŋo ye a loŋ Gambiya diŋolu miŋ be Gambiya, wolu buka Yaya Jammeh la kuma jawoo fo. UDP diŋolu, wolu ka a fo le Yaya, biriŋ a be jaŋ ɲiŋ maŋ ke. N ka a bee moyi le. Gambiyanoolu maŋ stupid. Diaspora, ali be ɲiŋ kalantayaa miŋ na UDP nkoolu. Puru ka ali ye bankoo tiɲaa miŋ bee ke, ali be siiriŋ jaŋ, ali la ɲiŋ kodilaa, ali be boriŋ boriŋ na bankoo kaŋ, ali la partiyo maŋ régler noo, ali maŋ partiyo régler. Ali kodoolu ɲini, haa, puru campaign la, fine. Bari partiyo fitinoo miŋ be keriŋ ali dammaalu kono right now, 2026 a maŋ, Ousainou Darboe, niŋ a maŋ taa loo la 2026, a ye finta a ye a fo biriŋ saayiŋ. Biriŋ saayiŋ ali si kuwo régler noo. Bari niŋ ali ye i diyaa kuwo fii fo last minute o, billahi wallahi, ali be kumboo la le. N si ɲiŋ fo ali ye ŋa ali ɲaameŋ daa la. Ousainou Darboe ye finti biriŋ saayiŋ de a ko, nte maŋ taa loo la 2026, niŋ ali be miŋ ke la ali si a ke. Wo be a tara la ali si campaign o commencer, janniŋ niŋ doolu bota ali kaŋ, doolu si muru naŋ ali kaŋ, ali si a loŋ ali be ke la ɲaamiŋ. Bari niŋ ali ye batu fo last minute o ka UDP diŋolu taa, Ousainou Darboe ye naa sii a ko a maŋ taa loo la. Atelu ka a naa londi tombondiroolu la, keloo miŋ be ke la wo to, ali te moo je la. Ali la party be tee la le. Ali la party be tee la le, ali be disappoint la baake ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ keloo be naa labaŋ na ali dammaa le kono. Ali dammaa be kele la le. Ali dammaa, aniŋ APRC ka taa kele ntelu daa ti jee. Bari ali dammaa be kele la ɲiŋ bankoo kaŋ. Janniŋ wo teema duŋ, ali diyaamu Darboe ye. A ye finti naŋ, a ye a tandi ko, nte maŋ taa loo la 2026. Ali finta ali ye diyaamu. Niŋ a be loo la fanaŋ, a ye a koyindi biriŋ saayiŋ, ali si prepare. Ali si prepare de. Bari ali ye tara deeriŋ. Ali be kuwolu ɲoboriŋ teema, atelu miŋ be diaspora, ali ka be kodi collect o le, kodi collect o, kodi collect o. Ali ye kodoo soto, fine. Ali ye a collect. Bari keloo be ke la daamiŋ, ali dammaa be ɲiŋ maaɲaa miŋ, ɲiŋ kele meseŋo miŋ be ali kono, ɲiŋ ɲoo saboo niŋ ɲiŋ nendiroolu niŋ ɲiŋ keɲanteyaalu. Siineŋolu be keriŋ, i be moolu bee neŋ na, ali be kalaŋo loŋ. Ali maŋ régler ke wo la. Fo last minute o 2026, ali ka naa loo, Ousainou ye a fo ko nte maŋ taa loo la, wo m be loo la le. Crime miŋ ka naa ke, wo be a tara moolu bulata election o kono. Atelu, you people are finished. Ali be crime o je la. Ali dammaa te régler la noo. Ali te ke la noo. So janniŋ wo be futa la wo to, ali kuwo koyindi biriŋ saayiŋ. Ɲiŋ bankoo beeyaata le a ti ɲa, ntelu duŋ ka miŋ daani Ala bulu, ntelu ali maasiiboo, nte jaakalita ali la kuwo la le. Kosi bankoo ali maŋ a manankuŋ noo, ali ye bankoo bee tiɲaa biriŋ 2016, 17 ne, 17. Gambia tiɲaata 17 ne. Gambia bee tiɲaata 17 ne. 18. Ka bula fo 19, ali ye Gambia destroy waatoo le la. Suuɲaaroo bee keta waatoo le. Ba Tembo Diba kudeŋ kudeŋo la. Barrow ali ye a kasaara waatoo le. Ali ye a ɲaa ye ka taa faŋo la a faa ko a maŋ karaŋ. Anduŋ a maŋ mansayaa kuu experience. Businessman le mu. Bari ali ye a cover, ali ye a surround, ali ka a feŋ wo feŋ, ali ye a sayinindi a la le. Feŋ wo feŋ, ali ye a bula a kono, a be a ɲaama la le ko n kundoŋo, niŋ ali ka a ye kuu wo kuu sign, a ye a sign, niŋ ali ka a ye duŋ jaŋ, a ye duŋ jaŋ, ali ye Barrow ke wo le ɲaama, ali ye a destroy kaatu UDP doroŋ ne ye a surround. UDP doroŋ ne keta minister ti. UDP le ye a surround. Tangara wolu niŋ wolu nteŋ. Barrow faŋo ka wolu la kumoo moyi, Barrow ka atelu la kumoo moyi. UDP doroŋ ne ye a surround minister, diploma, everything UDP. Niŋ 100 lemu, 99 point something a bee mu UDP diŋolu ti. Keeɲaa miŋ bee keta ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka feŋolu suuɲaa, ka bankoo feŋolu suuɲaa, ka Yaya Jammeh faŋo la motoolu, ka a la feŋolu suuɲaa, ali ko victim, victim jamaa, victim jamaa. Ile, moo jelu le mu victim ti ɲiŋ bankoo kaŋ? Biriŋ ate le sii waatoo. Gambia diŋolu bee keta victim ti. I ye moolu la dulaalu tee, security maŋ soto. Yaya Jammeh waatoo security jiibee doroŋ. Soojaroolu faŋ ka security le ke. Poliisoolu be a kaŋ, soojaroolu be a kaŋ. Immigration niŋ feŋkoolu bee be a kaŋ, departmentolu bee be a kaŋ. Moo bee keta kantarilaa ti. Soojaroolu be patrol la bankoo kaŋ. Security be tightening. A tinna niŋ moo wo moo wuluulaa maŋ i kuluu, i si a fo i mansawo si i kuluu. Yaya Jammeh waatoo wo ka ke jaŋ. Bii a lee? Haa? Yaya Jammeh waatoo. Saayiŋ security le. Ɲiŋ bankoo be tiɲaa miŋ kono, muŋ ne keta security, why security? Soojaroolu le, ali ye Gambia soojaroolu bee dooyaa. Ali ko Barrow ka naa soojaroolu, Barrow felenti hani bii. A la minister be bori la Sénégal. A la minister ka bori Sénégal, vice president be bori kaŋ Sénégal. I ko pour wo bee security kanto, i be bori la ECOWAS le mu pour hani bii Sénégal soojaroolu ye tu n na bankoo kaŋ. Ousmane Sonko jaakalita, Diomaye jaakalita. Ousmane Sonko jaakalita, Diomaye jaakalita. I maluta le ka ɲiŋ fo Gambia, bari i jaakalita ali bulu le de. Kosi wolu ye a loŋ biriŋ Yaya be jee, Yaya nene maŋ bori Sénégal pour i ye naa kantaroo ke ali ye. Diomaye niŋ Sonko le ye ɲiŋ bee loŋ ne. I ye a bee loŋ ne, bari i ye a loŋ ne ko i te kuwo doolu fo la noo ali ye, i te a ke la noo. Bari i jaakalita le de. I la soojaroolu la taroo Gambia koroo doroŋ ne mu. Ali be bori le yaa, ali be i call la, Macky Sall la jiibee, Sonkolu faŋo ye wo against le nuŋ. Biriŋ Sénégal soojaroolu dunta Gambia, Sonkolu ye wo against le. Pastef gaalu ye a against le. I ko muŋ ne Gambia sonta wo la. Sonko la support dulaa jamaa le faŋo diyaamuta wo la. Ko Gambiyanolu muŋ ne sonta Macky Sall ye soojaroolu dundi i la bankoo kaŋ, a be i toora la. Bari bii Sonkolu naata la, wolu maŋ kayira soto. Salaamu aleykum, Ousmane Sonko wooyi, Diomaye wooyi, wolu jaakalita. Wolu maŋ ɲiŋ soojaroolu sii jee. Bari silaŋ, i te kuwo doolu ke la noo kaatu siiɲoolu lemu, ali suulata i la le still, i be ke la ɲaadii le? I be ke la ɲaadii? Nte te wolu blame la kuu la, because i jaakalita le. Ɲiŋ kumboo miŋ ali be Sonko niŋ Diomaye nooma kumboo la, luŋ wo luŋ Sonko maakoyi, Diomaye maakoyi. Security la kuu, Diomaye jaakalita, Sonko jaakalita. I ye a loŋ ne Gambia finisita le. Sonko ye a loŋ ne Gambia is done. Sonko le ye a bee loŋ ali ti. Sonko le ye a loŋ ne ko biriŋ Yaya be jaŋ. Laa ilaaha illallah. Sénégal le ye a loŋ biriŋ Yaya be ɲiŋ bankoo kaŋ. Sénégal warata n ti le, Sénégal ye feŋo miŋ soto, m maŋ a soto. Bari Sénégal le ye buuɲaa le dii Yaya Jammeh la. I buka haaɲi a la. I ka a fo le kii amul caahaan de. Yaya Jammeh mu fa de. Bari ali wulumaalu le borita TFM, ali wulumaalu le borita Sénégal la radiyolu to, ka Yaya tookuyaa jee, ka faniyaa laa Yaya la, ka ali le. Ali le. Bii ɲiŋ maaɲaa miŋ bee be keriŋ Gambia, Sénégal bee be a fo la. Sénégal bee be a fo la. I be a fo kaŋ Gambia tiɲaata. Sénégal diŋ jelu le be businessoo la Gambia? Sénégal diŋ jelu le be businessoo la Gambia? I ye Sénégal diŋ jelu le la dulaalu tee? Wolu ko i nene maŋ ɲiŋ suŋ siifaa je Gambia. Sénégal miŋ be siiriŋ Gambia be businessoo, ko biriŋ Yaya Jammeh be bankoo kaŋ, ɲiŋ nene maŋ soto. I ko muŋ ne Gambia sonta ka Gambia tiɲaa teŋ, ɲiŋ bankundiŋo. Bankoo is lack of security. Soojaroolu bee be deeriŋ. Soojaroolu la keebaalu le be domoroo la. Dindiŋolu bee be deeriŋ, be kamfaariŋ. Ali ye Gambia soojaroolu dooyaa UDP le niŋ bee la moolu kaŋ jaŋ. Ka a fo Barrow ye ko, haa, i be kudetaa, ate le ye wo fo a ye. Kana soŋ nuŋ nene bo jaŋ. Feŋ security reform. Umi, a kaŋo talaa. Mobile kaŋo talaa. Wo dulaa to moolu le be. Haa, kaŋo talaa, ne bo sul. Ayiwa, security reform. Return naŋ fo reform ba. Masana Kintewo. Ŋa Mandinkayaa faasaa, alitelu le niŋ bee ka moolu la jale Gambia soojaroolu dooyaa. Ka Gambia soojaroolu dooyaa kele, kidoolu bee buusi i bulu. Yaya Jammeh niŋ kidi kendoo niŋ bee tu Gambianoolu bulu. Ali ye a bee buusi i bulu. Senegal ye a bee control. Billahi walla niŋ ali balaa maŋ jiniŋ bankoo kaŋ, alitolu. UDP. He, bari UDP, ali la tooroo warata moolu kaŋ. Niŋ ŋa miira ɲiŋ bee la, n niyo ka kuyaa le doroŋ. Ka tara siiriŋ jaŋ ka jaakali. Ka Gambia soojaroolu bee dooyaa. Ka a fo Joolaalu le wolu ti. Joolaalu ka baluu i taroolu la, wolu hayinta dookuwolu la. Ka sii mbedoolu kono, ataaye furoo la, boyisoolu, tubaabuduu naa. Joolaalu ko m bi taa saabisoolu la, n ka domandiŋ soto, n ka baluu n taroo la. Ka bankoo kanta. Ka moolu la life save. Wo le siyaata Joolaalu soojaroolu kono. Niŋ ali ko, wo taama ali ka wo le fo. Haa. A be a fo la i bee bota Casamance le. Alitelu bota Guinée Bissau. Bissau. Casamance fele jaŋ niŋ jaŋ. Bissau maŋ tara, Gambia be Senegal le kono, Gambia niŋ Senegal round le, fo ali moo loŋ. Ali maapoo jiibee. Bissau niŋ wo maŋ tara naanee kiliŋ de. Senegal ye round de. Casamance be teŋ. Fooɲi dulaa doolu niŋ i jompita i ka duŋ Casamance le. M be ɲoo kono le. Bari Bissau miŋ be fo jaŋ. Mali be jaŋ, Mali faŋo nte de, ali bota Bissau, ali kana m batandi, minnu bota Bambaraŋolu. Wolu be neŋ na, moo maŋ a loŋ miŋ mu miŋ ti. Security reform. Bankoo bee tiɲaata saayiŋ. Security maŋ soto, i be moolu faa la buŋolu kono, i be moolu faa la i la korodaalu kono, moolu be i faŋolu hankili, doolu be i faŋolu siti la, i be taa moolu faa la dulaa to, i be hankili, i be moolu faa la, ka moolu faa like shit, security maŋ soto. Hey, civilian jelu le faa, moo jelu le keta victimoolu ti jaŋ? Ali la ɲiŋ faniyaa fo victime kuwo kaŋ muŋ ne le ko. Moo jelu le keta victime ti? Ali ɲoo wuloo. Niŋ doolu, Yaya Jammeh buutee miŋ ke.